Bii duŋ ali be ɲiŋ ne moo la kibaaroolu to. Nation bids farewell to Solo Sandeng and laid to rest. Bankoo moolu ye sara labaŋo walla i ye duwaa labaŋo ke Solo Sandeng ye, anduŋ i taata a samba ye a sutura. A beŋo keta ɲaadii walla a baadewo kiŋ keta ɲaadii, moolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Justice Mahoney, i ye wo le tomboŋ, i ko wo le be sii la kiitiyo kunna meŋ ye a loŋ ko i ye wo coup d'État laalu walla i ko mennu lafita coup d'État ke la, i ye i samba kiiti buŋo meŋ to, i ko Justice Mahoney le be a ɲaatonkayaa la. Jumaa le Justice Mahoney ti, jumaa le ye a tomboŋ puru ka ɲaatonkayaa ke wo ɲiŋ kiitiyo la? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la dipitee ye a ɲaakuyaa, anduŋ a ye a kankula. A ko ɲinaŋ samaa tiɲaata le, walla samaa meŋ tambita a tiɲaata le, anduŋ a be ɲininkaaroo ke kaŋ, walla a be kanindiroo ke kaŋ, puru moolu ye maakoyiroo ke senelaalu la. Dipitee jumaa lemu ɲiŋ ti, a ye muŋ niŋ muŋ ne fo senoo la kuwo to, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la activistsolu walla moolu meŋ ye a loŋ ko i ka loo hadama ɲaantoo la, Jobaate aniŋ moo koteŋolu, i ye a fo faŋ, i ko Solo Sandeng na saayaa, a ka munta a faata kuwo meŋ na, a maŋ ke puru moolu ɲanta state funeral le ke la a ye de. Bari a faata meŋ na wo le electoral reform ti, ka falindiroolu ke, meŋ ye a loŋ ko wo le mu karte fawo laaɲaa ti bankoo kaŋ. A ko Solo faata wo le la de, wo le ɲanta ke la. Jobaate a ye ɲiŋ muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la political lecturer a ye IEC dandalaa baake, ka a yitandi a la ko de, ko electionoo meŋ ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i si hakkiloo tu baake, meŋ mu local government electionoo ti. A ye muŋ ne fo IEC ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la President Adama Barrow a la official Facebook page, i ye jee soroŋ waati sutuŋ doroŋ tumoo meŋ na a ye duwaa kii Solo Sandeng ye, tumoo meŋ na i be a baadee la, bari a ka munta kuwolu maŋ labaŋ kuu de. Jalayiroo warata a kaŋ, i ye dulaa ɲiŋ soroŋ, moolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moo la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, Solo Sandeng gets hero's farewell. Lamin Caam, Alhaji Mane wo le a safee Standard Newspaper, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko i be a tara la ko Gambia diŋolu bota dinkiraa siifaa bee to, ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka naa ka i la buuɲaa labaŋo yitandi moo la miŋ ye a loŋ ko wo mu opposition activist le ti, Ibrahima Solo Sandeng. Tuma la meŋ na sanji 6 koomanto, i ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a faa ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, anduŋ wo keta nuŋ maraloolu kono miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa le warata nuŋ jee baake, meŋ mu former president Yaya Jammeh la maraloo ti, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee Solo Sandeng tanoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye a la saayaa tara wo le to, wo leŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kayiroo kono, a ye balambaayaa ke walla ka ɲininkaaroo ke, falindiroolu ye ke bankoo la karte fayoo la buloo la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ wo waatoo la, Yaya Jammeh la tumoo la, a ka munta puru ka finti ka balambaayaa ke, kuu le miŋ ye a loŋ ko nene maajoo lem. Anduŋ wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jamaa be jee niŋ i ye a ke, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko saayaa ka i tara noo jee le, walla i ka keeɲaalu ke i la miŋ ye a loŋ ko a ka saŋara baake, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Ibrahima Solo Sandeng, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata naa faa tumoo la miŋ ye a loŋ ko a fintita puru ka ɲiŋ balambaayaa ke. I ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a faa, anduŋ i ye bala jaata mantooroo doolu laa a kaŋ, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a koomanto nuŋ domandiŋ ke, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a baadee le nuŋ, bari i naata naa a la furewo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a wuri tuma la meŋ na i ye a sutura nuŋ dinkiraa doo to, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo be Tanje le kulloo kono. Bari i ko wo ɲaama faŋ, i naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a furewo ɲiŋ wuri. Anduŋ wo ɲaama faŋ wo tembeŋ na, moolu be jee miŋ ye a loŋ ko i be wolu kiitindi kaŋ, anduŋ i ye wolu le buloo muta. I ko wolu le ye a la saayaa ɲiŋ sababu, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata luwaa taamandi i la kuwo to. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ye a fo, wolu be siyo bee ke la buŋ jawoo to itelu, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee wo koolaa la, a ka munta kunuŋ de, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata naa sutura a la ɲaakaa la miŋ ye a loŋ ko a kalasata, meŋ niŋ hadamadiŋyaa faŋo la sartoolu taata, i ye a yitandi. I ko Gambia la mansakundaa de, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye state funeral ke a ye, wo leŋ ka baadee ke a ye ɲaa la miŋ ye a loŋ ko ka a suutee, ka a ke kendeyaa, a ye wo le ke, aniŋ ɲontaŋyaa, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i ye a baadee nuŋ, wo leŋ tuma a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a la baadee la kuwo ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke nuŋ daameŋ, wo le Never Again aajoo ti, miŋ ye a loŋ ko wo le aajoo ti meŋ be Banjul. Tumoo meŋ na politicienolu, mansakundaa la kunu kumbaalu, aniŋ fanaŋ dimbaa moolu, i naata naŋ jee ka ɲiŋ moo, ka miŋ ye a loŋ ko wo le Ibrahima Solo Sandeng, ka wo ɲandi, a la dimbaa ɲandi i faŋo to, aniŋ fanaŋ ka buuɲaa labaŋo yitandi a la, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee Alhaji Mustapha Dabo, i ko ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le diyaamuta Sandeng family tooyaa la, walla Sandeng dimbaayaalu tooyaa la. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Ibrahima Solo Sandeng, a la saayaa, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a faata, a la dimbaayaalu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a ɲaa lee kaŋ ne, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee a faata siloo le kaŋ, siloo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta, niŋ i ye a jiibee faŋ, i be a tara la ko hani saayiŋ mansakundaa de i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a faata, a la dimbaayaalu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be detoo meŋ kono walla ŋataŋo meŋ kono, i maŋ i bondi jee, a yitandi. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de ate be a fo kaŋ, shaming many of the Sandengs now. I be a tara la ko de a ka munta moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko kunu kumbaalu le walla sembetiyolu le. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta wala itelu ye maloo ti, puru ka a je ka wolu je, a ka munta semboo be i bulu, anduŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaa laa ɲiŋ na dimbaayaa moolu kaŋ, i ye a yitandi. Mohamed Sandeng, meŋ ye a loŋ ko i ko mu Solo Sandeng diŋolu ti, i ye a yitandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ka a faamaa de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a laata meŋ na wo leŋ kayiroo ti, a laata meŋ na wo leŋ ka sabari, a laata meŋ na wo leŋ ka a niyo laa, anduŋ ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye kuwo meŋ tu a kooma, hani bii de buuɲaari maŋ ke wo kuwo ɲiŋ na, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, puru ka fo a niyo la, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo mu mantaa beŋolu ti, puru ka waati kutoo kumaasi bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. Waatoo miŋ ye a loŋ ko a be tara la dendiŋ meŋ na, wo le yiriwaa ti, ka i faŋo dii bankoo la, ka taama niŋ keeɲaalu la, miŋ ye a loŋ ko sondomoo le ɲanta ka baara wolu la, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, kabiriŋ a faamaa be finti kaŋ, ko balambaayaa ɲiŋ ke, a ye a loŋ ne ko ɲiŋ bii keeɲaa meŋ keta a la, wo si a tara noo jee le de, a yitandi. Bari hani wo bee ɲaama, a laata nuŋ a faŋo la le, ko a be siloo meŋ kaŋ, sila sahayaariŋo lem, wo le faŋo ye a saabu a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ siloo taa. Bari de a ko niŋ i ye a jiibee, a faamaa faata siloo meŋ kaŋ, puru falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta, wolu ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye ke, bii sanji 7 wala sanji 6, hani bii wo maŋ ke, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, mansakundaa meŋ be nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, kabiriŋ a faamaa be nuŋ finti kaŋ, mansakundaa le miŋ ye a loŋ ko tilimbaloolu lem, tajirentewolu lem, ate ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de Solo Sandeng, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a niyo le dii, puru ka a je ko de bii m be ɲiŋ kendeyaa meŋ kono, wala m be alhawaa meŋ kono, n si a soto noo, a dimmaa meŋ mu Mohamed Sandeng ti, ate ye a yitandi. Kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de niŋ i ye a jiibee, a ka munta bankoo ɲiŋ ɲanta ka n hakkiloo murundi nuŋ koomanto domandiŋ, ka a je ko de kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le sababuta fo a faamaa ye a niyo laa a niŋ a mooɲoolu, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko bii sanji 7, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye kuwo meŋ tu a kooma, a be lafiriŋ falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ke na bundaalu to, fo wolu mu feŋ ne ti baŋ miŋ ye a loŋ ko i keta. Mohamed Sandeng be ɲininkaaroo la, i ye a yitandi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate be a la saŋa kontondiroo futandi kaŋ dimbaalu la, Secretary General Party Leader United Democratic Party, Honorable Ousainou Darboe, i ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. A ko niŋ i ye Solo Sandeng jiibee, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko bankudiŋo le mu a ti, komiŋ bankudiŋ koteŋolu be ɲaamiŋ. Bari a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko simfaa ɲaa a ye meŋ taa bankoo la kuwo to, wo ye a saabu faŋ a ye a faŋ dii bankoo la. Wo be dendiŋ meŋ na wo leŋ, a laata meŋ na, anduŋ wo mu meŋ ti wo leŋ luwaa la maraloo ti, aniŋ fanaŋ ka hadamadiŋyaa ɲantoo buuɲaa, a yitandi. Niŋ i ye a jiibee, a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, a la lanna feŋolu mu meŋ ti, wo leŋ demokarasii ye taama. Ka a je ko de, moolu ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye i faŋo mara noo, anduŋ fanaŋ i hadamadiŋyaa ɲantoo ye a buuɲaa, Mister Darboe ye a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Solo Sandeng, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Gambiya diŋ koteŋolu, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i baluuta nuŋ maraloo kono, miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa warata jee baake, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i la hakkiloo la jeeroo to aniŋ i la kalamutaroo to, i be a loŋ na ko de, Yaya Jammeh la mansakundaa, niŋ a tara nuŋ ko i lafita ka finti, balambaayaa meŋ je ko ate si a siifaa, i be a ke la, a ka munta saayaa si tara noo jee le, buuteeroo si tara noo jee le, i si kala fili noo jee le. Bayiri wo mu mansakundaalu ti miŋ ye a loŋ ko wo siifaalu le ka ke nuŋ jee, a yitandi. Wo ɲaama faŋ a ka munta de, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko hani wo bee, kabiriŋ a ye wo bee loŋ, wo nene maŋ a jootayandi, wala ka a murundi kooma, a yitandi. He believed that the price of freedom requires sacrifice. Puru ka a je ka taraŋ fambuloo soto, a suulata meŋ na wo leŋ niilaa ti, a yitandi. Anduŋ ɲiŋ neŋ kuu ti miŋ ye a loŋ ko wo leŋ tafundoo ti, meŋ be nuŋ Solo Sandeng bulu, wo le faŋo ye a wakkilindi puru ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka ɲiŋ simfaa ɲaa taa, hani a tara nuŋ ko a loŋ ko a ka munta a la fintoo, kuwo doolu be tara la nuŋ a kunna too la le, a yitandi. Solo believe as long as there exists a Gambia. A be laariŋ de, a laata nuŋ meŋ na, wo leŋ ka a je ko niŋ ɲiŋ bankoo be keeriŋ, Gambiyanoolu de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka tara pareeriŋ ne, ka tara soobeyaariŋ, ka tara wakkiliriŋ, ka taraŋ fambuloo ke le, puru bankudiŋolu si i faŋo fo noo, tubaaboolu ka meŋ kumandi freedom la, i ye a yitandi. Mister Darboe said Sandeng died in a battle of freedom and democracy. A ko Solo Sandeng de, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a faata siloo le kaŋ, siloo miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ meŋ na wo leŋ taraŋ fambuloo ti, a be lafiriŋ meŋ na wo leŋ demokarasii ye taama, a yitandi. Wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ntelu kaŋ farloo lem, ka a je a ye meŋ tu a kooma, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa taama wo la, a boyita kuwo meŋ na, puru Gambiya kendoo ye soto, wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye sabati, Honorable Ousainou Darboe be a yitandi kaŋ. Mister Darboe kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko the best way to honor are the sacrifice of the fallen. Puru ka moo buuɲaa, moo miŋ ye a loŋ ko a faata ɲiŋ sila siifaa kaŋ, wo leŋ sartoolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le tu kooma, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye taama wo la, ka a je moolu la taraŋ fambuloo ye tara i bulu, ka a je ko de demokarasii ye taama, i be a je la ko de a ka munta wo leŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo a kaŋo ti wala jooroo ti, a la kuwo to, ate ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, naming monuments after them. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le boyita bankoo la siloo kaŋ, wala i faata kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be keloo ke la bankoo ye, ka dinkiraalu too lee la. Anduŋ faŋ a ka munta puru ka a je ko ka ɲiŋ baadeeɲaa ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ka a dii Solo Sandeng na. A ko keeɲaa le miŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata fanaŋ baake, anduŋ taamanseeroo lem, ate ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, puru ka luwaalu taamandi mennu be falindiroo ke la karte fayoo la karoo la. Anduŋ faŋ a meŋ fanaŋ kummaayaata, wo leŋ ka a je demonstrable conduct, ka keeɲaalu yitandi miŋ ye a loŋ ko faŋ aniŋ sartoolu taata, demokarasii ye mennu fo, ka baara wo le la, wo le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be ke la nafaa ti ɲiŋ taa la ye. Kuwolu to miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ hame, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be finti kaŋ, puru ka wolu baarandi, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta, ate ye a yitandi, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ mu Ousainou Darboe ti. I ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ buuɲaa miŋ ye a loŋ ko wo le keta haajoo ɲiŋ to, aniŋ meŋ naata bula wo nooma, wo le mu duwaalu ti, kabiriŋ i taata nuŋ Diba Kunda jaameŋo to, daameŋ ye a loŋ ko, i ko moo jamaalu bi jee, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maabeeta a la suturaloo to, a ka bo diina dinkiraalu to, aniŋ fanaŋ political party kuntiyolu, aniŋ mennu be siiriŋ i la bankoolu tooyaa la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le mu i ko Solo Sandeng, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a sutura nuŋ kunuŋ, anduŋ faŋ i ko beŋo miŋ ye a loŋ ko a keta niŋ buuɲaa kono la aniŋ horomoo kono, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a ke, tubaaboolu ka meŋ kumandi state funeral, buuɲaa kono, bankoo la suuteeroo fanaŋ kono. Bankoo la suuteeroo fanaŋ kono, hani saayiŋ m be tu la wo kibaari kiliŋo la meŋ be dendiŋ Solo Sandeng na baadewo la, ŋa Voice cika i la kibaari taalaa Mama A Touré fanaŋ ye safeeroo ke. I ko Gambiyanoolu bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la ɲiŋ talaata tambilaa, i bee ye i la duwaa labaŋo ke moo ye meŋ ye a loŋ ko jamaa ye a je ko Gambia la hero le mu, moo meŋ ye a loŋ ko a faata April karoo 2016 seŋo kono. Tumoo meŋ na a fintita puru ka balambaa yitandi electoral reform la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu falindiroo ti karata fawo la bundaa la, i ye a yitandi kibaaroolu to. Ɲiŋ prominent Gambiano meŋ ye a loŋ ko ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu baake Gambiyanoolu la kuwo la, meŋ soko hadamayaa la ɲantoo la karoo la. Madi Jobarteh, ate diyaamuta, bari ate la diyaamoo taata kara doolu la de. A ye a fo faŋ, a ko Solo Sandeng na saayaa, walla Solo faata meŋ na, a maŋ faa puru i ye state funeral ke a ye de. Solo faata meŋ na wo le mu i ye change ke walla falindiroo ke systemoo la meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, soko electoral reform, karata fawo be laariŋ ɲaameŋ bankoo kaŋ, puru ka a faliŋ a luwaa be ɲaameŋ. A ko Solo faata wo le la de. Solo maŋ faa puru moolu ye state funeral ke a ye. Madi Jobarteh ye a yitandi. I ko biriŋ a be diyaamu kaŋ kibaari taalaalu ye, tumoo meŋ na waati sutuŋ doroŋ, biriŋ moolu benta Arch 22, jamaa ye a loŋ saayiŋ, Never Again Memorial. A keta dulaa ti meŋ ye a loŋ ko Madi diyaamuta jee, anduŋ a ye a fo, a ko Solo did not die to be given a burial. Solo maŋ faa puru ali ye a naa fee jaŋ, bankoo be duwaa ke a ye walla i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko bankoo be funeral ke la a ye meŋ ye a loŋ ko wo le mu baadewo ti. A ko Solo maŋ faa wo la de. Solo faata meŋ na, wo le mu ka Gambia kanandi. Solo faata meŋ na, ka loo ka hadamayaa ɲantoo tanka. Solo faata meŋ na, puru ka democracy meŋ marali kendoo ti, ka a sabatindi. Solo faata meŋ na, rule of law, luwaa la taamandiri bulu kendoo, puru a ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ a ye ɲontayaa le ke wo la, anduŋ ate le mu daliiloo ti, meŋ ye a tinna faŋ bii m be meŋ kono, n tarata a kono, a ko Solo faata wo le la. Bari Solo maŋ faa puru moolu ye a naa fee jaŋ ka state funeral ke a ye. A faata meŋ na, wo le mu democracy, luwaa kendoo le mu baŋ. Aniŋ fanaŋ, electoral reform, falindiri baa si ke wo baŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i naata karata fawo laandiri buloo la, walla karata fawo la luwaa la, Solo faata wo le la, anduŋ wo ɲanta ke la a ye le, Madi Jobarteh ye a yitandi. It is sad that for a Gambian in the sense. A ko ɲiŋ balafaa warata baake. Gambiyanoolu bii tiloo la m be meŋ kono teŋ, moo kendoo walla Gambiya diŋ kendoo, meŋ be ko Solo Sandeng, bii m be maabee kaŋ a la beŋo to. A ko niŋ i ye a juubee, a balafaa warata baake, bari niŋ i ye a juubee fanaŋ kara doo la, a jusulaa fanaŋ si wara de. Daliiloo meŋ mu ti, Madi Jobarteh be diyaamu kaŋ, wo le mu Solo loota le, puru dictatorship meŋ mu marali jawoo ti, a si baŋ, a si kele ɲiŋ bankoo kaŋ a ye baŋ. A ko anduŋ, Solo loota meŋ na wo sabatita le, dictatorship meŋ mu marali jawoo ti, a turoo faata bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ niŋ i ye a juubee, democracy meŋ ye a loŋ ko wo le mu luwaa la marali kendoo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa kendoo ti, wo ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye bambaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, Solo sacrifice meŋ ke, walla a niyoo meŋ laa, wo maŋ tara saama kandi meŋ mu electoral reform ti. A ko kamma la, wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la a la. A ko bari niŋ i ye a juubee kara doo la, a balafaa warata baake. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ luŋo ye meŋ yitandi, wo le mu jamfaa ti de, i ye jamfaa meŋ ke Solo ye, Madi Jobarteh ye a yitandi. Jobarteh hani saayiŋ ɲiŋ waatoo taa puru ka diyaamu. A ko 2016 coalition, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu patiyolu bee ti, mennu loota i kafuta ɲoo ma ka ke kiliŋ ti, a ko ɲinnu bee mu jamfaalaalu le ti. Bari niŋ i ye a juubee ɲinnu meŋ bee be bendiŋ bii, ɲiŋ beŋo to jaŋ bii, Ibrahima Solo Sandeng a ye meŋ ke, a ye niilaa meŋ ke, i ye Ibrahima Solo Sandeng jamfaa le de. Bari ate ye meŋ ke le, biriŋ i naata semboo to, i maŋ soŋ wo sabatindi la, walla i maŋ soŋ wo falindiroo ke la luwaa la karoo la, Madi Jobarteh ye a yitandi. For the legacy of Mr Sandeng to maintain, puru Solo Sandeng loota meŋ na, walla a koolaa a ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko wo ɲanta ke la meŋ ti, wo le mu ko honesty, meŋ ye a loŋ ko wo le mu moolu si foroyaa, anduŋ foroyaa meŋ ti, a ɲanta damuta la président faŋo la karoo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, executive meŋ mu président niŋ a la balaa moolu ti, legislature meŋ mu luwaa la bundaa ti, political party mennu be bankoo kaŋ jaŋ, wolu bee keta kiliŋ ti, anduŋ bii niŋ i ye a je bii wolu be meŋ kono, walla wolu be kookuŋ kono bii, mansakundaa la karoo la, Ibrahima Solo Sandeng ɲolu siifaalu, wolu le loota i ye a kele ɲiŋ bankoo kaŋ, Madi Jobarteh be a yitandi kaŋ. A ko bari Solo ye meŋ kele ɲiŋ bankoo kaŋ, fo wo sabatita le baŋ meŋ mu electoral reform ti, Madi ye ɲininkaaroo ke. They were members in the executive. Ɲinnu bee mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko de, i bee be semboo to nuŋ, ɲiŋ meŋ mu ɲiŋ coalition ti 2016, i bee maraloo kendoo maraloo ke, i be executive kono, i be legislature kono meŋ ye a loŋ ko wo le mu luwaa la buloo ti, aniŋ président niŋ a la moolu, i bee be dookuwo la jee, i bee semboo soto puru ka falindiri ke ɲiŋ luwaa la, ɲiŋ luwaa jawoolu meŋ ye a loŋ ko Solo ye a kele, le, fo a ɲootuta jee, bari i maŋ soŋ ka wo falindiroo ke. A ko wo kamma la, jamfaa baa keta Solo la karoo la, ɲiŋ executive walla ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wo lemu coalition mansakundaa ti. President Barrow ye meŋ ɲaatonkayaa, i ye Solo jamfaa de. A ko bii moolu je be sunuriŋ, bari bii fanaŋ moolu ye a je ko, walla Madi ye a je ko, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko jamfaa baa i ye meŋ ke Solo la, bari Solo loota meŋ na, hani saayiŋ wo maŋ sabati noo meŋ mu electoral reform ti, a ye a fo kibaari taalaalu ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Kemo counters activists on president's plan to appoint governors in Banjul. Lamin Cham wo le ye a safee Standard newspaper, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko moo meŋ ye a loŋ ko a ye londi lukariŋo soto mansakundaariŋolu ka taama ɲaameŋ, anduŋ fanaŋ party diŋo le meŋ ye a loŋ ko, walla moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko president la party diŋo le meŋ mu NPP ti. I ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de. Kemo Conteh, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye jaabiroo ke jalayiroolu la meŋ ye a loŋ ko a bota moolu bulu mennu ka jiibeeroo ke ɲantoo la karoo la, tumoo meŋ na i ko President Adama Barrow, i ye a fo a ye de ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a nene ka naa wo siloo taa, ka a fo a be kumandaŋolu ke la KM meŋ ye a loŋ ko wo lemu Kanifing tundoo kaŋ ti aniŋ Banjul, i ye a yitandi. I ko President Barrow de a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kankulaaroo ke, ate ɲiŋ karoo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, tumoo meŋ na a be a la banku bee murumuruŋo la, i ye a yitandi. I ko moo jamaalu bi jee, i naata naa a fo President Adama Barrow de, saayiŋ de a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko sabara jusoo meŋ ye a loŋ ko wo le be a la, a be foo kaŋ a la le de, anduŋ a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a ka lafi meŋ na wo lemu, a ka niŋ i ye kiliŋ ke a la, a ye taŋ ke i la. I ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a lafita wo le ke la nuŋ, tumoo meŋ na i ye a fo, i ko opposition mayor wo le be Kanifing aniŋ Banjul, i ye a yitandi. Itelu be a yitandi kaŋ waatoo meŋ na, i ko activist meŋ ye a loŋ ko wolu le ka jiibeeroo ke ɲantoo la karoo la, meŋ je ko Pa Samba Jawo, Njegan Grey Johnson, aniŋ fanaŋ Lamin Keita, wolu bee keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye i kaŋo fayi president ma, ka a fo a ye ko de, wo siloo ɲiŋ a lafita ka meŋ taa, a kana a ke, i ye a yitandi. Bari ate be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, Kemo Conteh meŋ ye a loŋ ko i ko ate be NPP le, anduŋ fanaŋ executive le mu a ti jee, i ko a ye a fo de, a ko Lamin Keita, ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka daŋ nuŋ dammaa ka presidentoo yaamari, ka a fo a ye ko de i ye hamoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto, i ko i be kumandaŋolu le ke la Kanifing niŋ Banjul, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo ɲiŋ tu jee. Bayiri a ko a maŋ jawuyaa puru ka presidentoo yaamari kibaari bundaalu to, bayiri wo mu banku diŋo bee la ɲantoo le ti, a yitandi. Bari a ko Lamin Keita maŋ daŋ wo to de, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a naata naa tenteŋ, ka a fo de presidentoo la ɲiŋ maaɲaa meŋ ye a loŋ ko a lafita ka wo le ke, wo leŋ a lafita ka a faŋ tutundi semboo to le. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ a la ɲiŋ maaɲaa walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ko a be kumandaŋolu ke la KM niŋ Banjul. Wo ka meŋ yitandi wo leŋ presidentoo de a ka munta, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko kuu kenseŋo wo le be mutariŋ a bulu. Aniŋ fanaŋ a maŋ fahaamuroo ke londoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ meŋ ka bankoo samba, meŋ mu bankoo la marali kitaaboo ti, aniŋ mansakundaariŋolu la luwaa, policy framework, taamandiri ɲaa faŋo be ɲaameŋ. A ko Lamin Keita ko presidentoo maŋ wo fahaamu anduŋ a maŋ a loŋ fanaŋ, a yitandi. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kuma siifaa kiliŋo, Njegan Grey Johnson, a fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, high degree of autonomy, ka a fo de mansakundaariŋolu la buloo jee mu dinkiraalu ti meŋ ye a loŋ ko i la taraŋ fambuloo be faŋo bulu le. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ko wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, a ka a fo de, a komi wolu ye kuwo landi ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo ye a fo le founding father of constitution in this respect. Puru ka a je faŋ ko i kana moolu filindi niŋ ɲaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le maŋ tara laariŋ marali kitaaboo ka taama ɲaameŋ, Mister Conteh ye a yitandi. Conteh kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, from the foundation of a simple logic, ka tambi niŋ hakilimaayaa meŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata baake. I mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i be moo karafa noo la dinkiraa la. I ko a ye ko de taraŋ fambuloolu be i bulu ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko jamaa la dookuu bundaa lemu. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye tenteŋ, ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka feŋolu naa fee na wo to, ka wo maariɲolu la londoo lafaa, ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka naafuloo ɲini wolu ye, ka a je ko i ye i bula dookuwo meŋ na, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a ke, a yitandi. Where is the measurement to allay fear on the council? Puru ka a je ka kumandaŋo ke Banjul niŋ ate ɲiŋ ka KMC, a mu feŋ ne ti meŋ ye, walla KM, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko silandaa maŋ tara jee de, meŋ ye a loŋ ko moo ɲanta ka sila wo le la. Bayiri president mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo dii kaŋ moolu le la doroŋ, puru meŋ ɲanta wolu ye wo taamandi, a yitandi. Wo ɲaama faŋ i ko Pa Samba Jawo, ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko president la wo kumakaŋo ɲiŋ to ate ye a fayi jee le. A ko I think the unfair to accuse President Barrow. A ko de a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be tiliŋ na puru ka a fo President Barrow ka joori sampoo le ke. A ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke tiliŋo ti de. Bayiri niŋ i ye a jiibee a ka munta president mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta creation of another political office, puru ka political office o kawoo daayele. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo te ke noo la, walla ate moo te a je noo la ko wo mu joori samboo le ti, a yitandi. The governorship are meant to create position for his political allies. Puru ka governoryaa ke wo tundoo ɲiŋ kaŋ, president la hamoo mu meŋ ti, wo leŋ puru ka a je ka politique palaasoo dii a la moolu la, mennu ye a loŋ ko a niŋ wolu le be kuu kiliŋ, a yitandi. Unless your intention to confuse the environment. Fo niŋ a tara nuŋ ko i ye hamoo soto ko i be moolu le filindi kaŋ, walla tuma i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i lafita ka i sondomoo ɲaamindi niŋ ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a maŋ jari a la. Bari president la ŋaniyoo ɲiŋ wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ ne, Kemo Conteh be a yitandi kaŋ. A ko Mister Conteh meŋ ye a loŋ ko i ko local government expert lem, aniŋ fanaŋ NPP la executive le mu. I ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko 1997 constitution o, meŋ mu bankoo marali kitaaboo ti, wo ye semboo dii president o la le, ka a je ko de a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye tombondiroo ke moo la miŋ ye a loŋ ko ate ye a miira a jarita le, pour ka ofisoo fanaŋ yele bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye semboo dii president o la le, pour ka a taamandi, aniŋ fanaŋ ka dunoo dii moo la miŋ ye a loŋ ko a laata wo le la a ye dene. If he decide to do, niŋ a tara president o de, a ko a be a kuwo ɲiŋ ke la le. Anduŋ faŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a si naafuloo ɲini noo le, luwaa la siloo la ka a taamandi. N maŋ dinkiraa je bankoo marali kitaaboo kono, meŋ ye president o kada, walla a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a arrêté, ka a fo a kana ofisoo ɲiŋ yele, Conteh be a yitandi kaŋ. Mister Conteh, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko the purpose of public administration, jamaa la dookuu bundaa pour ka a yele tundoolu ɲiŋ bee kaŋ. I be a tara le ko niŋ i taata jee, kumandaŋolu be dinkiraa ɲiŋ bee to le. Mansakundaa be a tooyaa la a yitandi. Wo ɲaama ka tambi ɲiŋ kaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. Hani tundoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko seefoolu ka tara jee le, i ye taa alkaaloolu yaa. Hani faŋ ate ɲiŋ village development committee walla ward development committee, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ka tara jee le, ka taa VDC ɲolu la a ye a yitandi. Wo ɲaama Conteh be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko it is the ultimate role of the president as head of state. President o kaŋ daa a la dookuwo le mu, pour ka a je ko de ka marali ɲaa samba naŋ, meŋ ye a loŋ ko a be soobeeyaa la, a be tiliŋ na, mansakundaa baa la karoo la aniŋ mansakundaariŋo la karoo la a yitandi. Ɲiŋ ɲaama a mu ntelu bee kaŋ dunoo le ti, walla a mu president o kaŋ dunoo le ti, pour ka provisionolu naa fee naŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu bundaalu ti, aniŋ ka waatoo bee la responsive local government, mansakundaariŋolu la buloo, miŋ ye a loŋ ko a be tara la taama la sartoo kaŋ, ka wo londi waatoo bee la, Conteh be a yitandi kaŋ. Ɲiŋ ɲaama kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko moo maŋ ɲaŋ ka maabo ko a juloo kooma walla loyal kooma, ka a fo de president o be siloo miŋ ye a loŋ ko a lafita wo le taa la, aniŋ luwaa maŋ taa, ko moo maŋ ɲaŋ ka maabo wo to de, ate ye a yitandi. Hani bii doroŋ Mister Conteh wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama doroŋ ate ye a yitandi ko a maŋ kontaani de activistolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲanti kafoolu ti, walla moolu meŋ ka moolu la ɲantoo jiibee, i ye kumoolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo president o ye, a ko a maŋ tara wo ɲaama de. A ko president o semboo soto bankoo marali kitaaboo kono, 1997 constitution o. Daa wo daa miŋ ye a loŋ ko wo le diyaata a ye, a si ofisoo yele noo jee, anduŋ a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si moolu tomboŋ noo pour i ye mara wo dulaa la. Jota la ye miŋ. Ka munta biriŋ m bota wo to, Standard newspaper, ŋa muru SGN, daameŋ to ye a loŋ ko hani saayiŋ soloo la saayaa ɲiŋ walla a la baadee kuwolu wolu le be fo kaŋ bankoo kaŋ jaŋ. President Adama Barrow a la Facebook walla a la official Facebook page o, i ko i ye a soroŋ waati dantaŋ doroŋ tumoo meŋ na President Adama Barrow moolu taata jee pour ka jalayiroo kii jee, wo dulaa to miŋ ye a loŋ ko a ye duwaa kii ɲiŋ ye miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ebrima Solo Sandeng ti. Prominent United Democratic Party walla UDP i la youth activist Ebrima Solo Sandeng. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a funtita nuŋ koomanto bankoo kaŋ 2016 pour ka taa ka kanindiroo ke, pour falindiroo ke luwaa la karoo la, walla karata fawo la karoo la, luwaalu meŋ ye a loŋ ko wo le ye a sansaŋ, aniŋ constitutional reform, pour marala kitaaboo a ye faliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le sunta a la saayaa la, i ko kunuŋ i naata i ye a baadee Dibakunda, a keta beŋ ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa maabeeta jee. I ko janniŋ baadewo ɲiŋ be ke la, state funeral keta a ye miŋ ye a loŋ ko bankoo faŋo le ye wo kerekere a ye, pour ka diyaamu, walla ka Solo Sandeng ka a buuɲaa, ka a furewo buuɲaa, aniŋ ka moolu meŋ ye a loŋ ko walla a ye loo dulaa meŋ ke bankoo ye, anduŋ a keta dulaa meŋ ti wo le Never Again Arch. Jamaa ka a fo a ye July 22nd, tumoo meŋ na i ye buuɲaa ke moo ye, miŋ ye a loŋ ko i ye a je ko a keta ɲontaŋo ti bankoo kaŋ. Ɲiŋ state funeral miŋ ye a loŋ ko i ko moo jamaa maabeeta jee, politicianolu be wolu le kono, diina ɲaatonkoolu be wolu le kono, anduŋ moo kummaa jamaa maabeeta jee, bari i ye a fo faŋ, i ko President Adama Barrow la maabeebaliyaa jee, a keta moo jamaa ye suuloo ti, i ye a yitandi kibaaroolu to. Whilst the leader of the UDP, Ousainou Darboe, speak in the ceremony, tumoo meŋ na i ko United Democratic Party, i la ɲaatonkoo diyaamuta beŋo to jee, tumoo meŋ na a be diyaamu kaŋ kuwolu la meŋ be dendiŋ Solo la baluwo la. I ko baŋ, President Adama Barrow la maabeebaliyaa anduŋ i maŋ a fo muŋ na a maŋ maabee, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tuta moolu neŋo kaŋ wo beŋo to jee, i ye a yitandi kibaaroolu to. The president was represented by his Minister of Justice. I ko president meŋ naata a tooyaa la beŋo to, wo le minister ti meŋ marata luwaa la karoo la, Demba walla Dawda A Jallow, ate le moo ti meŋ maabeeta president tooyaa la, anduŋ fanaŋ moo jamaa je faŋ, a keta luŋ ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ beŋo, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta taarikoo le ti bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ ɲiŋ taarikoo siifaa, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le naata walla wo le sunta President Adama Barrow faŋo la, pour ka naa semboo to, i ko a ɲanta maabee la wo to le moolu be a fo kaŋ. The official Facebook page of the president. President la official Facebook page walla a ka diyaamu daameŋ walla ka safeeroolu ke daameŋ jamaa labaŋ bundaa la. A keta dulaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye a soroŋ nuŋ koomanto. Tumoo meŋ na president a ye duwaa kii wo dulaa kiliŋo to meŋ mu a la Facebook page ti. Tumoo meŋ na a ye a fo faŋ, a ko tumoo meŋ na bankoo moolu be i la duwaa labaŋo ke kaŋ Ebrima Solo Sandeng ye, nte fanaŋ ye ɲiŋ waatoo taa ka duwaa saabantewo ye pour Ala si a so Jannatul Firdaws la. President ye a safee a la Facebook page. page. Popular Gambian activists, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bulata président la ɲiŋ kumoo nooma, biriŋ a ye safeeroo ke, a bee kono Madi Jobarteh, ate ye président buloo coodi a la, anduŋ a jalayi baake ka a yitandi ko, muŋ ne ye a tinna président maŋ maabee beŋ kummaa to meŋ be ko ɲiŋ Solo Sanding na ɲiŋ saayaa. Bari niŋ i ye a juubee baŋ, a faata ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake, sanji 6 koomantoo, i ye a yitandi kibaaroo to. He is asking the National Assembly to summon the president. Madi Jobarteh maŋ daŋ wo la de, a ye bankoo la député buŋo la, a ye i kumandi, ko i ye président kumandi, a ye taa député buŋo la, a ye a saata muŋ ne ye a tinna faŋ a maŋ maabee beŋ kummaa to meŋ be ko ɲiŋ beŋo, meŋ keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Madi ye président ɲininkaa. He believed the president has the moral and legal duty. A ko président luwaa la karoo la, aniŋ hadamayaa la karoo la faŋ, a ɲanta maabee la ɲiŋ beŋ kummaa to le, meŋ be ko ɲiŋ beŋ siifaa, Fatu Network ye wo safee. If Barrow can find time to attend so-called foundation stone, niŋ Barrow si waatoo taa puru ka taa bere laalu ke, walla ka maabee bere laalu to meŋ ye a loŋ ko a ka ke bankoo kaŋ jaŋ, muŋ ne ye a tinna baadee kummaa meŋ be ko ɲiŋ, président maŋ maabee wo to? Lamin B Samateh fanaŋ ye safeeroo ke wo la. Hani saa ɲiŋ kuu kiliŋo, i fanaŋ ye jaabiroo ke de, walla kee doo fanaŋ ye safeeroo ke, a ye Madi Jobarteh jaabi ɲiŋ kumakaŋo la. A ye a fo faŋ, a ko ɲiŋ kewo a maŋ buuɲaa soto ɲaatonkoo le, a be Madi le ma. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ka ɲiŋ kuma kenseŋolu meŋ safee waati wo waati, fo i ye a miira faŋ, président mu moo kenseŋo le ti doroŋ, beŋ wo beŋ a ye taa a ye maabee jee, a maŋ ke wo ɲaama de. Ite i faŋ juubee la baŋ, i la safeeri wo safeeri niŋ i ye a ke, neniroolu le ka bula wo nooma. Alassana Jarra fanaŋ ye Madi Jobarteh jaabi a la. Hani saa i be kuma kaŋ président la maabeebaliyaa la de. I ko président loŋ baŋ, vice président loŋ baŋ, Speaker of the National Assembly, ɲiŋ moo kummaa saboolu bee bankoo kaŋ, i bee maŋ maabee ɲiŋ beŋo to, walla ɲiŋ baadewo to meŋ ye a loŋ ko wo le Ebrima Solo Sanding ti. Bari ko minister doolu maabeeta jee, a bee kono Ebrima Sillah meŋ ye a loŋ ko ate le mu minister ti meŋ marata looroolu la walla work minister, anduŋ ate fanaŋ be nuŋ UDP le. Attorney General and Minister of Justice, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Dawda A Jallow, ate fanaŋ maabeeta jee. Information Minister Lamin Queen Jammeh, ate fanaŋ maabeeta ɲiŋ beŋo to meŋ ye a loŋ ko a keta ɲiŋ baadewo ti. As the state funeral proceed, tumoo meŋ na baadewo ɲiŋ walla beŋo ɲiŋ be continue kaŋ, activities olu meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, i ka hadama ɲantoo, i ka a kele baake, wolu bee fanaŋ be jee, i ye i la safeeroolu ke, i loota jee tumoo meŋ na i be kanindiroo ke kaŋ, walla i fanaŋ be i la balambaa yitandi kaŋ, i be kanindiroo ke kaŋ meŋ na, wo loŋ system change, i ko alihaaloo ɲanta faliŋ na le de, sako mansakundaa la karoo la, tumoo meŋ na ɲiŋ ne faŋo ye a tinna faŋ Solo Sanding faata, i ko falindiroolu ɲanta ke la le, activities olu maabeeta beŋo to jee, meŋ ye a loŋ ko itelu fanaŋ be jee, i be kanindiroo ke kaŋ wo la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu reform ti. Aha, ka munta président la official page o, President of the Republic of the Gambia page o ɲiŋ ko ye a soroŋ ne. I think Gambian jamaalu be jee fintita puru ka kumakaŋolu kii jee. Wo ɲaama faŋ page o ɲiŋ ye a soroŋ. Ko ye a soroŋ temporary shortly, tumoo meŋ na président ye duwaa kii jee. I ko bari a ye duwaa kii koolaa, ka munta diyaamoo naata siyaa jee baŋ. Interesting. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na, ŋa diyaamu Bai Sankareh. Tumoo la meŋ na Bai ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a resign ta walla a ye foɲo a la chairman yaa la, Faraa to NPP tooyaa la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari de, ka munta kumoo ɲiŋ mu fula le ti de. Kibaari taa bundaalu ye a yitandi. I ko moo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko wolu mu NPP diŋolu le ti, mennu ye a loŋ ko wolu la feŋo be Faraa to. I ko wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i kumbambonta, i keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i siita. I ye a fo de, i ko i ye Bai Sankareh faŋ ye a bayi a la place to le, puru a ye ke chairman o ti NPP tooyaa la, ate ɲiŋ Faraa to. Bari i ko Bai fanaŋ, ate fanaŋ leetaroo safee le, a ko a resign ta le, walla a ye foɲo a la place o ɲiŋ to le ka ke NPP la siirantiyo ti Faraa to. Bari Bai faŋ niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. Bai, walla King FM de. Ka munta network o ɲiŋ maŋ beteyaa, ŋa kumandi koteke, m be meŋ fo kaŋ doroŋ, wo lemu Bai Sankareh, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ maŋ santa NPP baake la politikoo faŋ kono. A ko a ye foɲo ate ɲiŋ place o to meŋ be a bulu ka ke NPP la siirantiyo ti Faraa to, bari i ko kumoo mu fula le ti de. Moolu le kumbambonta, i ko wolu fanaŋ taata Faraa to, i ye a fo i ko i ye Bai Sankareh ye a bayi a la place o to le, puru ka ke NPP la siirantiyo ti wo dulaa ɲiŋ to. Bai, i be live King FM Radio 94.7. Yes, assalamu alaikum, Ibrahima Jarra, saayiŋ ɲaadi? Alhamdulillah, a baraka baake ŋa i soto programme to ɲaameŋ. Very good. Bai, a ka munta leetaroo doo be jee meŋ ye a loŋ ko a be circulate kaŋ walla a be janjaŋ kaŋ jamaani labaŋ bundaa to. I ko i ye i daha i la place to ka ke NPP la siirantiyo ti Faraa to. Bari mu kibaaroo doolu fanaŋ ye a yitandi ko moolu le be jee meŋ ye a loŋ ko wolu mu NPP diŋolu le ti Faraa to. I maŋ kontaani i la kuwo la. I ko i ye i bayi i la place to le ka ke NPP la siirantiyo ti. Kuwolu keta ɲaadi le? Ite le resign ta baŋ fo wolu le ye i bayi? Yeah, alhamdulillah, because itolu faŋo ye a loŋ ne ko kabiriŋ wo be ke la nte ko m be resign la, because mennu be jee ka a fo ko itolu be NPP la kuwolu taamandi kaŋ, wolu maŋ ke politician o ti, ɲiŋ mu police kotoolu niŋ fire service kotoolu le mu, aniŋ social security dookuulaa la kotoolu, wolu le kafuta ɲoo doroŋ ka camp loo jee, ka a fo ko itolu be politikoo taamandi noo la jee. Anduŋ wolu te politikoo taamandi noo la jee, because meŋ mu n na main problem ti, hadamadiŋo i kana ke moo ye fitiriwale ti, niŋ n ko ŋa banku dookuwo ke, n ɲanta banku dookuwo samba la niŋ tiliŋo niŋ feŋkoolu la, famma jiwolu la, you understand? Yoo, because ɲiŋ maŋ ke presidential election o ti, ɲiŋ mu mayor feŋkoo, chairmanship le mu aniŋ mayor election o. Bon, i ye ɲiŋ ne fo ko ali la tundoo, i ɲanta ka moo le tomboŋ naŋ meŋ ŋa a loŋ ko a capable-ta, a si bankoo samba noo, walla a si ali la tundoo maakoyi noo. Yoo, Junasoo ye nte ɲininkaa, ka n ɲininkaa ka a fo ko tooɲaa tooɲaa de, a fele i ye i teerimaa londi, i kanuntoo le mu, meŋ keta Honorable Yankuba Dabo ti. So, ite ye a je ɲaadii le? Nte ŋa meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko nte te Yankuba against la. Nte a against la because politikoo maŋ nte niŋ Yankuba kafu. So, janniŋ President Barrow be naa la, a ye nte niŋ Yankuba la teeriyaa tara jee. So, nte niŋ Yankuba la teeriyaa maŋ ke bakito teeriyaa ti. Hani politikoo niŋ a la jamfaa niŋ a la haasidiyaa be ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲaŋ ŋa sii la ka kuma fo i teeri ye meŋ ŋa a loŋ ko walla i ye ke fitiriwale ti, n ko nte te wo ke noo la. Aduŋ nte Yankuba, nte a against noo la. So, ida na wata wata, niŋ a tara nte be continue la, n be continue la, bari ɲaa ka Yankuba tu Brikama chairman to, nte te loo la ka a fo ko n be Yankuba against la. Kaatu niŋ i ye a juubee fanaŋ, hani ntolu faŋo la Congress, doolu be jee, m i against. Baayi, moo jamaa bi jee, wolu ko baayi janniŋ a be a la leetaroo safee la puru ka resign faŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be NPP Farato branch, wolu le faŋo ye ite bayi, janniŋ ite be resign na. I be muŋ ne fo la wo ko? I ɲininkaa fo itolu le ye nte bula wo palaasoo to baŋ? I maŋ nte bula wo palaasoo to, itolu be nte bayi noo la ɲaadii le? Fo i ye ɲininkaa koto fo i ye dismiss letter dii n na le baŋ? Nte faŋo le resign ta kabiriŋ, nte, itolu faŋo ye wo leetaroo ɲiŋ je le, ŋa leetaroo ɲiŋ kii i la secretary ye, meŋ keta Lambay ti, aniŋ ate mu agent le ti, fo to jee. Ŋa leetaroo dii a la le, a ye a read, janniŋ wo be feŋ ke la, anduŋ n naata koto ka leetaroo samba feŋ ko, Seeku Njaayi, i bee ye a loŋ ne. So ŋa bira waatoo loŋ, itolu fanaŋ naata duku dukoo ke doroŋ, i ko n batu, ŋa meeting dantaŋ ke doroŋ, ŋa sii, ŋa kuwo kacca. Haa. Baayi, ite mu palaasi tiyoo le ti NPP, bari i taata le fo i ye palaasoo dii i la West Coast Region tundoo la. Niŋ a tara ite loota publicly, i ko i te NPP la candidate support la, i be UDP taa le support la. Wo be muŋ ne wuluu la patiyoo kono? Muŋ ne ye a tinna i maŋ i dee doroŋ, niŋ karata fayoo siita i ye taa i ye a fayi? Niŋ i ye a fo publicly, fo i maŋ a loŋ ko wo si jeopardize naati noo. Wo mu suru saajiyaa le ti. Itolu faŋo ye a loŋ ko jamaa be NPP kono, 175, wolu bee maŋ President Barrow kanu. I ye a kanu kayitu kodoolu la. Anduŋ nte buka lafi feŋ na, ka President taa ka a jamfa. I ye a tara i la ŋaniyoo maŋ taa ye, i be a fo la ko n batu rek, ŋa duku duku donkor puru ŋa kodoo soto, nte buka wo moo siifaa ke. Meŋ be i la ŋaniyoo taa fo, moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu. Anduŋ President Barrow wo le ye a tinna a believe ta n na. So, a ye a loŋ ne fanaŋ nte duku dukoo n daa te jee. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite Yankuba Dabo tomboŋ, i ko wo le mu best candidate o ti? Anduŋ moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko Sirifo Sonko bi jee le, anduŋ moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i be loo la independent. Muŋ ne ye a tinna i ye Yankuba tomboŋ, i ye a tambindi wolu bee? Moo wo moo ye moo meŋ loŋ, i ka wo le support le. Bari ite moo, i maŋ moo meŋ loŋ, i be wo support la ɲaadii? Bari Sirifo Sonko bi jee, fo ite maŋ wo loŋ, saayiŋ sanji joli? Sirifo Sonko maŋ tara loo la NPP la ticket la. So, baayi, ite, i resign ta NPP faŋo le to baŋ fo sirantiyaa ye wo dammaa le seyindi? Bari hani bii Farato la chairmaniyaa, n te wo le samba noo la, because itolu faŋo be meŋ fo la ka a fo ko itolu maŋ laa nte la. I ye a loŋ, malibaliyaa le ka finti nte bula kooma juubeeroo la, bari a loŋ ko a ɲaata la kooma buka beŋ. Muŋ ne ye a tinna i fail ta council election to, i fail ta député election to, fo nte le ŋa i fail wolu to wa? Bari wo to i fanaŋ maŋ i la dookuwo ke i la tundoo la, because i maŋ gaɲee jee. Nte la tundoo, nte niŋ ɲiŋ maŋ tara camp kiliŋ. Nte la kuwo bee be KMC le. Nte la kuwo bee be KMC le. Nte la Farato dammaa noŋ. Bari nte la political career bee total bee KMC le mu, you understand? Nte ka toro, bari ɲinaŋ ne mu doroŋ West Coast Region, you understand, ko i ye n consider, bari itolu faŋo ye a loŋ ne ko, nte niŋ nene niŋ maŋ kuu ke, niŋ nene niŋ maŋ tara political career to, niŋ nene niŋ maŋ tara political Bari, baayi, sorry, i ye i tomboŋ ne kari dantaŋ koomanto, a naata kari fula faŋo sii. Muŋ ne ye a tinna ite ye a loŋ ko i te palaasoo ɲiŋ samba noo la, i ye palaasoo ɲiŋ taa? Wo tumoo Yankuba Dabo maŋ loo. So a ka munta Yankuba la loo, wo le ye a tinna ite be bo la i la party ɲiŋ to. Moo si i ɲininkaa, bayiri i la resignation letter, wala i la leetaroo bala, i ye meŋ fo jee, wo le ite la miiroo mu meŋ ti, aniŋ NPP loota meŋ na, wo le mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ, wo le ye a tinna i be bo kaŋ jee. Kabiriŋ i ye wo loŋ, kabiriŋ juuna, muŋ ne ye a tinna i bi jee? No, because tooɲaa, niŋ tooɲaa moo naata, i be wo le taamandi la. Because foloo foloo, meŋ keta jaŋ Brikama Area Council, moo bee ye wo loŋ ne. Fo moo bee maŋ a loŋ, n na chairman meŋ keta, moo bee ye wo loŋ ne. So, moo jelu le be jee meŋ ŋa a loŋ ko, i ye moo meŋ loŋ, i be wo le support la. Bari moo jamaalu faŋo bi jee, i ko ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i buka leela, anduŋ NPP faŋo i maŋ kummayaa party ɲiŋ kono. Bayiri i ye a loŋ ne ko i ka meŋ fo, aniŋ i ka taa baara meŋ na i maŋ kiliŋ. A si ke noo faŋ doolu be a suggest kaŋ ko niŋ i ye ɲiŋ fo i ko i ye i daha i la palaasoo to. Saayiŋ i be audio bondi la i ye a fo nte muruta n na palaasoo to. Itolu ye a loŋ ne ko NPP ye a loŋ ko nte ko ŋa meŋ fo wo le be keeriŋ. Because itolu ye a loŋ ko kabiriŋ NPP loota aniŋ bii teema, jenkoo nte daa te wo to. You understand, niŋ i ye kuwo meŋ ke aniŋ corruption niŋ kiribi karaboo, nte ka wo le kele. Anduŋ nte ŋa wo le fo because ntolu ŋa wo le bondi Yaya Jammeh bulu jaŋ. So niŋ i ko wo siifaa naata le doroŋ, nte te soŋ na wo la, because ŋa moto le, a buka komi ŋa driver le faliŋ, passenger mennu be moto kono, i ko i be wo driver doo naati la ka a fo ko, i ye a loŋ nte te soŋ na wo la. So nte, itelu ye nte loŋ ne ko, nte duku duku n daa te jee, kalasi kalasi fanaŋ n daa te jee. Niŋ ŋa meŋ je n ka wo le fo. Anduŋ nte te feŋ neŋ noo la. Janniŋ bii luŋo be sii la baŋ, moo jamaa ye a fo ite niŋ UDP walla i niŋ NPP la barumaa jamaa bi jee, ali maŋ diyaa. Bari i ye audio faŋo bondi le baŋ, i be Seedy Njie attack kaŋ, janniŋ i be resign na. I ko a si ke noo faŋ wo le ye i la resignation walla ka i dahaa partiyo ɲiŋ kono walla i la chairman yaa la, wo le ye a tariyandi. I be muŋ ne fo la wo to? No, Seedy Njie maŋ ke ntolu la parti la kuwo ti. Seedy Njie ye a tara ntolu ŋa NPP loŋ ne. I ye a loŋ saŋ, niŋ i be wo kuma kuntaŋo fo la, i be wo le fo la, because Seedy Njie, nte niŋ Seedy Njie te beŋ noo la fo ila yawmi diin. All right, a baraka baake, thank you. A baraka baake, Bai Sankara, m be diyaamu kaŋ wo le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ NPP la chairman ti Faara to. Bari ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka resign te le. Bari kibaaroolu doolu fanaŋ ye a yitandi de, i ko Bai de a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye a bayi palaasoo ɲiŋ to le. Bari ate be balaŋ kaŋ wo la le, a ko ate ye a la leetaroo dii la le, janniŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko wolu be beŋ na, ka a fo i ye a bayi a la palaasoo ɲiŋ to le, wo ye a tara ate ye a seyindi de, ate ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Hani bii doroŋ, ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na doroŋ hani saayiŋ. Ŋa taa LSTV, daameŋ ye a loŋ ko faŋ Pa Lamin Fatty, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko kacaa dunta a niŋ chairmanoo teema, meŋ be Brikama Area Council, Sheriffo Sonko. Tumoo meŋ ye a loŋ ko ate be diyaamu kaŋ LSTV, ate ye a fo i ye, a ko i ye moo wo moo meŋ ye a loŋ ko wo ka a miira ko nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i be nte boyindi la wo le ɲaama, a ko a maarii be siiboolu la de. Nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko m boyindoo maŋ ke wo ti de, ite ye a yitandi. Chairman Sheriffo Sonko meŋ ye a loŋ ko wo le be Brikama Area Council, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye kumoo murundi moolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ka a jalayi, ka a fo de ate boyindoo be sooneyaa la baake. Ate ɲiŋ karte fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu mansakundaa karte fayoo ti, ko a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be sooneyaa la baake, i ye a yitandi. I ko chairman Sheriffo Sonko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ UDP le, bari a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a la kanoo aniŋ a la lafoo, a ye a sawundi President Adama Barrow yaa, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ moo jamaalu bi jee meŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ne fo ɲiŋ mansakundaa karte fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, fo Sheriffo Sonko be loo la le baŋ, i ye a yitandi. Kacaa meŋ ye a loŋ ko wo le dunta a niŋ LSTV teema, i ko a mu chairman Sonko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko ate boyindoo a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a te sooneyaa la wo ɲaama de. Niŋ a tara nuŋ ko NPP ye a tomboŋ puru a ye ke i la mbiroo ti, ɲiŋ mansakundaa karte fayoo meŋ ka naa bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko Sonko a be jaabiroo ke kaŋ moolu la waatoo meŋ na, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu ye a miira a boyindoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be sooneyaa la baake. A ko a ye ko de ŋa a miira moolu mennu ye wo miira siifaa soto, i maarii ɲolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be siiboo dinkariŋolu la de, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, wo maarii ɲolu be tili kuntee siiboolu la. Nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko m boyindoo te sooneyaa la wo ɲaama de, komi itelu ka a miira ɲaameŋ, a ye a yitandi. The person doesn't even know the direction. A ma wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu maŋ a fahaamu kuwolu faŋo be laariŋ ɲaameŋ jaŋ, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ moo morondiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le loota nte fee, niŋ a tara nuŋ ko i ye n tomboŋ, nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, niŋ n niŋ wo maarii ye m bira, a maarii bi taa duuma le de, Sheriffo Sonko be a yitandi kaŋ. Moo morondiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le loota nte fee, ɲiŋ mansakundaa karte fayoo meŋ ye a loŋ ko wo le bi naa, niŋ a tara NPP ye nte le tomboŋ, a maarii de, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko wo te nte laa dulaa faŋo je la. M be a boyi la boyi ɲaa meŋ ye a loŋ ko a be wara la baake, a ye a yitandi. A ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko nte mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko m boyindoo maŋ ke wo ti. Mennu ye a loŋ ko wolu le ye a miira nte boyindoo be sooneyaa la, wolu be siinoolu la. Anduŋ wo ɲaama faŋ i be siiboo kaŋ ne de. M be a fo la i ye ko, moo morondiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le niŋ nte ye m bira, niŋ m be boyi ke la a la, a be wara la baake, a te laa dulaa faŋo a te a je la. Sonko ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ. I ko niŋ i ye a jiibee de, Sheriffo Sonko, moo jamaalu bi jee i be a jiibee kaŋ ne fo a fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a be a la hamoo yitandi la le puru NPP ye a tomboŋ, puru ka ɲiŋ palaasoo ɲiŋ ka a seŋ ka ɲini koteke, i ye a yitandi. Bari kibaari taalaa ko de, a ka munta a ye meŋ suutee a ɲaato, a si ke noo a fanaŋ be lafiriŋ ne de, a ye a yitandi. Bari i ko wo ɲaama, moo doolu be NPP kono meŋ joko Ahmed Jite, wolu fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ɲiŋ palaasi kiliŋo le la, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko Sheriffo Sonko ye a yitandi de, a ko niŋ a tara nuŋ ko a niŋ meŋ ye bira, a be boyi ke la a maarii la, a be wara la baake, i ko a ye a yitandi, a ko a boyoo nte wo ti. Sheriffo ye ali danda la, a ko ate boyoo te wo ti de. Biriŋ m bota wo to ŋa continue kibaaroolu la Foroyaa, m be wo le cika la i la kibaari taalaa kee Meseŋ Sanneh ye safeeroo ke, ko Justice Hassan B. Jallow, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Chief Justice of the Gambia, a ye tombondiri ke moo la meŋ i ka a fo a ye ko Justice Basiru V.P. Mahoney, ko ate le be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be tambi la kiitiyo ɲaato, meŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ kudeetaalaalu samba kiitiyo meŋ na, Justice Mahoney le be a ɲaatonkayaa la High Court, i ye a yitandi. Justice Mahoney, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a be nuŋ High Court le, anduŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko de, January karoo tili 17, 2023, kiitiyo ɲiŋ bi naa la High Court. Ɲiŋ Justice Mahoney faŋ, janniŋ i be a tomboŋ na, i ko judge le mu a ti meŋ be Gambia Court of Appeal. Bari Chief Justice meŋ ye a loŋ ko Hassan B. Jallow ti, a ye kaŋo dii prix meŋ ye a loŋ ko ate le be ke la Mahoney ti, a ye wo le tomboŋ puru a ye naa, a ye ɲiŋ kiitiyo ɲaatonkayaa meŋ ye a loŋ ko ate ye ke presiding judge ti, meŋ be tambi la ɲiŋ kiitiyo ɲaato, i ye kudeetaalaalu walla i ye mennu tuumi kudeetaa la, i be tara la kiitiyo meŋ kunna a yitandi. It could be recalled that the government, through the office of the spokesperson, i ko niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, mansakundaa ka tambi nuŋ mansakundaa la diyaamulaa la, i ye a fo banku diŋolu ye kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko i ye a fo baŋ, i ko Gambia Armed Forces meŋ ye a loŋ ko wolu le mu na soojari bundaalu ti, i la ɲaatonkaa koto, i ye arrestiroo ke soojari naani la, meŋ ye a loŋ ko i duŋ ye i tuumi ko i daa be kudeetaa le kono, walla i lafita kudeetaa le ke la nuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kumakaŋo doo i naata fintindi meŋ keta update ti. I ye a fo faŋ, i ko ɲiŋ fuel kuu meŋ ye a loŋ ko wo le mu kudeetaa baayiriŋo ti, mansakundaa ye a kankulaa nuŋ koteke. I ko meŋ bi taa fo soojari woorowula, wolu le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye arrest, anduŋ i be moolu maakoyi kaŋ, walla i be kisikisiraalu maakoyi kaŋ, kisikisiroo la le meŋ ye a loŋ ko i ye paneloo loo, meŋ be ke la kisikisiri kafoo ti i ye a yitandi. On the 6th of January, January kaloo tili 6, 2023, i ye kumakaŋo fintindi meŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi faŋ, ɲiŋ seven accused soldiers, ɲiŋ soojari woorowuloo meŋ ye a loŋ ko i ye i tuumi teŋ, i ye i fintindi magistrate Krubally ɲaatinoo la, meŋ be Banjul Magistrate Court. Tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko i tafawuta le meŋ ye a loŋ ko i lafita mansakundaa boyindi la forosewo kaŋ i ye a yitandi. On count 1, tuumiri bundaa kiliŋ i ye i tuumi meŋ na, wo le mu ɲiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ soojaroolu ti, ko conspiracy to commit felony. Ɲinnu tafawuta le ka luwaa tiɲaa, luwaa tiɲaa ɲiŋ mu meŋ ti wo le mu ko faŋ, i ko niŋ i ye a juubee, section 368, bankoo mara kitaaboo, a la bundaa 368, meŋ ye a loŋ ko i ka tajiroolu kiitindi bundaa meŋ na, ko ɲinnu ye wo le tiɲaa, bari niŋ i ye a juubee moolu meŋ be ko Sana Fadera, aniŋ Jibril Dabo, Ibrahima Sano, Ibrahima Balde, Umar Koli, Baboucarr Jai, Bara Touré, aniŋ Lamin Jadama, meŋ ye a loŋ ko saandiŋ ate maŋ je, i ko ɲinnu le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko waati doo November ka taa December kono, i tafawuta Banjul niŋ a la kara dandaŋolu la, i ko i tafawuta puru ka mansakundaa boyindi meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow la ɲaatonkayaa, i ye a yitandi kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumiri foloo ti. Tuumiri bundaa fulanjaŋo ɲiŋ, seven soldiers are charged with offences of treason, contrary to section 35. I ko ɲiŋ moolu meŋ ye ɲiŋ soojari woorowuloo, i ye i tuumi ko i lafita mansakundaa boyindi la semboo kaŋ, i ko i bankoo mara kitaaboo tiɲaa le, meŋ mu bundaa 35, a la tunkuŋ kilinjaŋo, i ka tajiroolu kiitindi meŋ na. Ɲiŋ moo kiliŋolu ŋa mennu faa le teŋ, i ye wolu le tuumi wolu fanaŋ na, bari saayiŋ de biriŋ i ye i fintindi magistrate court ɲaatinoo la, i ko i maŋ sembe soto puru ka ɲiŋ kiitindiri siifaa meŋ mu treason charges ti, puru ka i lamoyi a la, i naata kiitoo ɲiŋ sawundi High Court meŋ be Banjul, bari ko Chief Justice Hassan B. Jallow, a ye tombondiroo ke judgeoo la de, meŋ ye a loŋ ko wo le be sii la kiitoo ɲiŋ kunna, i ka a fo a ye ko Justice V.P. Mahoney. A be appeal court le, bari ko i ye a naafi ate le be ke la lone judge ti, walla judge kiliŋ meŋ be loo la, walla meŋ be tara la ɲiŋ kiitoo kunna, ɲiŋ kudeetaalaalu ye mennu tuumi, i be tara la kiitoo meŋ kunna, i ye a safee foroyaa. Hani bii doroŋ ka kibaari labaŋo dundi, Kuwanku Student Association Community Sensitization miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem karamuto dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kuwanku i la kafoo ɲiŋ ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la kaabiloo ɲiŋ ye sensitization o ke jee ka moolu kalamutandi kuwo doolu la, meŋ ye a loŋ ko i be kummayaariŋ baake i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a be kono, meŋ ye a loŋ ko wo lem siloo ti i ye meŋ taa, meŋ mu Kuwanku Students Association ti, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko community sensitization, ka moolu kalamutandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, anduŋ ɲiŋ taa i la kacaa buloo diita meŋ kaŋ, wo lem fondinkewolu la yiriwaa aniŋ karaŋo la fannaa i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee moo jamaalu bi jee, meŋ ye a loŋ ko i maabeeta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, anduŋ faŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i karandi fannaa jamaalu la, meŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa naati la wo kaabiloo ɲiŋ kono, aniŋ saatee diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kuwanku i ye a yitandi. Moolu, a be moolu kono meŋ ye a loŋ ko wolu le diyaamuta jee, Professor Sidat Yafa, i ko ate lem dean ti School of Agriculture and Environmental Science, University of the Gambia. I ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta kummayaa miŋ ye a loŋ ko wo le be karaŋo la, aniŋ fannaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko moolu si wo siloolu le taa noo ka falindiroolu naafi na kaabiloolu niŋ na saatewolu kono i ye a yitandi. Moo koteŋolu meŋ diyaamuta jee, a be kono, Mister Modou Ceesay. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko former headmaster le mu a ti Kuwanku Lower Basic School. Aniŋ faŋ saayiŋ teŋ cluster monitor le mu a ti, ate ɲiŋ, aniŋ cluster monitor miŋ ye a loŋ ko wo le be Sandu, Mister Mamadi Sanneh. I ko wolu bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, Mister Mamadi Sanneh, meŋ ye a loŋ ko wo mu youth leader ti. Wolu bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, kummayaa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fondinkewolu la kuwo la aniŋ karaŋo la fannaa la i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ programoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, meŋ maabeeta jee a be kono, alkaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Kuwanku aniŋ imaamoo miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. Wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maabeeta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ko i be moolu la kata kuwolu suutee kaŋ. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le maabeeta, kabiriŋ i be ɲiŋ kacaa ke kaŋ ka moolu kalamutandi karaŋo la kummayaa la aniŋ fondinkewolu la yiriwaa. A be kono moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le maabeeta, wo lem Sare groupe la karamuta dindiŋolu, miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la Student Association ti, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maabeeta jee. Sara Demba Toro, i la Youth Development Association, wolu bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maabeeta. Bari karamuta dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le be nuŋ Dasilama Basic Circle School, wolu bee keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maabeeta ka naa ka faasaaroo yitandi ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ na aniŋ ka i la kontaanoo yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, beŋo ɲiŋ to meŋ naata labaŋ jee, wo lemu kiyataroo ti ka moolu kalamutandi karaŋo la kummaayaa la, aniŋ fondinkewolu la yiriwaa, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke. Kabiriŋ i be beŋo kumfaa kaŋ, karamuta dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲonta i ye a ke, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye bukoolu dii i la, pour ka i la karaŋo sooneeyandi i bulu wo dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Meŋ ye kibaaroo safee wo le Mamadi Saho ti, i ko Kuwonko Students Association, wolu le ye community sensitization o ke ka moolu kalamutandi kummaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be karaŋo la aniŋ na dendiŋolu la kuwo, aniŋ fondinkewolu la yiriwaa. Aniŋ fondinkewolu la yiriwaa, waatoo meŋ bi jee a daŋo dooyaata baake, bari n se kankulaaroolu dii ali la janniŋ m be finti la. A la ɲaatonkayaa koto Khalifa General meŋ be Madina Suwane, Alhaji Karamba Suwane, aniŋ Sabantewo, Khalifa General Sheikh Ibrahima Suwane, a la dimbaalu mennu bi jee, aniŋ Imaamu Alhaji Malik Cham meŋ be Jululung, Imam Ratib meŋ be, wala Imam Ratib Kemo Sise meŋ be Jululung, Mayor Seku Baji meŋ be Jululung, aniŋ Ba Masa, wala Ba Misa Sonko meŋ ye a loŋ ko a niŋ a la daayiraalu meŋ be wo dulaa to Jululung, aniŋ Duwandiŋ Seydi niŋ a la daayiraalu meŋ be Jululung, Malaŋ Cham, ate le mu MC ti wo luŋo la, meŋ be Jululung. Wolu le ko i be misilimoo bee kalamuta la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ ziyaaree ka meŋ ke, ɲinaŋ ne mu a siiɲaa seyinjaŋo ti, i be a ke la ɲiŋ February kari naa la, a karoo tili 11, 11 February 2023, a be ke la Jululung, Casamance, a be beŋ na sibitiliŋo le fee. Wo kamma la ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la ɲiŋ moolu ma, n ka naa mennu fo ali ye teŋ. Alhaji Lamin Suwane meŋ be Brusubi, Alhaji Ibrahima Gassama meŋ be Sukuta, Alhaji Malam Bayo meŋ be Busumbala, Sheikh Sidat Haidara, Khalifa General meŋ be Dasilame, Sirifo Sanusi Nano Haidara, aniŋ Seran Haidara meŋ ye a loŋ ko a be Muslim Hands le, Imam Ratib meŋ be Sukuta, Pa Abubakar Si, aniŋ Pa Abubakar Si Cham, aniŋ Cham Kunda kaabiloo meŋ bee be Sukuta, Alkalo Kawsu Cham meŋ be Sukuta, Alhaji Mamadu Kante meŋ be Sifo, Buba Demba a niŋ a la daayira meŋ be Sifo, Demba Sima meŋ be Sifo, aniŋ saayiŋ kankulaari kiliŋo ɲiŋ be a sindi la Amadu Baro aniŋ Suleiman Baro meŋ be Jambanjeli, Alhaji Jane meŋ be Jambanjeli, Esa Saɲaŋ meŋ be Jambanjeli, Banna Dabo a niŋ a la daayira meŋ be Jambanjeli, Imam Tijan Sise niŋ a la daayira meŋ be Saɲaŋ, Fatu Sonko meŋ be Saɲaŋ, Kansulo Mamadu Bojang meŋ be Saɲaŋ, Lamin Jaye meŋ be FMB Brikama, i be a sindi la Alhaji Haidara meŋ be Brikama, Fode Manjaŋ meŋ be Brikama marsee to, Demba Dabo meŋ be Kabafita a niŋ a la daayira ka meŋ ke, ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 11, a be ke la Jululung ne, Casamance, i ye misilimoo bee buuɲaatoo kumandi jee. Mennu ye kankulaaroo naa fee, wo lemu Keba Cham, Seni Cham, Musa Njai aniŋ Aliou Keba Jobe. Hani bii doroŋ, kankulaaroolu to, Daarul Minti Kunda miŋ ye a loŋ ko wo fele ali la meŋ Babylon, Adama Dalasi la maafaŋo la, wolu le ko i be a fo la jamaa bee ko i ka kenoo soto i la karambuŋo ɲiŋ to, Alkuraana tanka dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko karamuta dindiŋ 50 a si wo taa noo. Karaŋo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ karambuŋo ɲiŋ to le, aniŋ karamuta dindiŋolu wala taaliboolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, i be tenteŋ kaŋ ka i la karaŋo ke le. Bari wo ɲaama faŋ i ye kenoo soto jee meŋ si moo 50 a si wo taa noo le, anduŋ i be ali kumandi kaŋ pour ali ye ali la dindiŋolu naa fee naŋ karambuŋo ɲiŋ to. Bayiri jee mu dinkiraa le ti meŋ ye a loŋ ko i buka daŋ dammaa ka Alkuraanoo karandi, ka dindiŋolu karandi Alkuraanoo la. Bari i ka hadiisoo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka i karandi a la aniŋ fikoo. Bari fanaŋ i ka tubaabu londoo fanaŋ karandi jee meŋ mu English ti, mathematics aniŋ jamaani labaŋ londoo meŋ ye a loŋ ko wo lemu science ti. Mennu lafita i la dindiŋo samba la Daarul Minti Kunda, kenoo meŋ be jee a maŋ wara baake, i kumandi la nomba to 7438 234, 78, wala 7438 234, wala ɲiŋ nomba dookumaŋ, 7819 752, 737 31 542, wala i ye ɲiŋ WhatsApp nomba kumandi, +39 32 94 78 52 61, wo nomba kumandi. Daarul Minti Kunda, wolu le ko i be jamaa bee kumandi la, ka a fo i ye ko de, i la Alkuraana tanka dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le be Babylon, Adama Dalasi la maafaŋo la. I ko i ye kenoo soto jee, anduŋ i be kontaani na ka dindiŋolu kafundi i la dindiŋolu doolu kaŋ, taaliboolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee ka tenteŋ ka i karandi Ala la Kuraanoo la. Hani saayiŋ kankulaaroolu to, Jaara Sutukuŋ, saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke, ɲinaŋ taa fanaŋ fele i ye a luŋo laa, a be ke la February karoo tili 18 le, 2023, Jaara Sutukuŋ. Wo kamma la i la ɲaatonkaa koto Khalifa General Alhaji Alasana Jaabi, meŋ be Jaara Sutukuŋ, aniŋ a la deputy walla ate noomalankoo Alhaji Karamba Jaabi, meŋ be Jaara Sooma, Alhaji Mohammed Kairaba Jaabi, meŋ be Kaasa Kawru, Alhaji Dembo Jaabi, meŋ be Brufut, Alhaji Bafode Jaabi, meŋ be Kujabiya, Kalifo Silla Makadi, meŋ be Sutukuŋ, Kalifo Alhaji Jelan Jikine, aniŋ Alikaalo Alhaji Kawsu Biyayi, meŋ be Sutukuŋ, Alhaji Seku Jakabi, meŋ ye a loŋ ko a be wo dulaa kiliŋo to, Imaamo Alhaji Batu Kanaji, meŋ meŋ be wo dulaa kiliŋo to. Sefo Alhaji Ansumana Kanaji wo dulaa kiliŋo to. Samba Duuta Kante aniŋ Esa Kante aniŋ alifaalu mennu bee be Jaara Sutukuŋ, i ko i be misilimoo bee kalamutandi la saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo, i ka meŋ ke alifaa baa faŋo meŋ mu Karaŋ Sambu Lamin Jaabi ti. Ɲinaŋ taa a fanaŋ fele a siita, a be ke la luŋo meŋ na, wo lemu February karoo tili 18 ti, meŋ mu 18 February 2022. Wo kamma la, i ko i be ɲiŋ kankulaaroo sindi la His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee, i be a sindi la opposition ɲaatonkoolu mennu bee be bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ diina ɲaatonkoolu mennu bee be bankoo kaŋ, i buuɲaa be jee. I maŋ ɲina Supreme Islamic Council la, i buuɲaa be jee. Rawdatul Majlis, i buuɲaa be jee. I maŋ ɲina alimaamoolu niŋ alikaaloolu mennu bee be bankoo kaŋ jaŋ, i be i buuɲaa too kumandi la jee. Saatewolu mennu be Jaara, Basse, Kombo, Badibu, Foɲi, Kiyaŋ, aniŋ dulaa kotoŋolu to taariŋ bankoo kaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Taaliboolu be daa wo daa jaŋ aniŋ Gambiya ye banta la, i bee buuɲaa be jee, ka a yitandi misilimoolu bee la. Saŋ wo saŋ Alkuraana karaŋo aniŋ gammoo i ka meŋ ke Jaara Sutukuŋ. Ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 18 le, 2023, i be a ke la Jaara Sutukuŋ ne. Meŋ kankulaaroo naa fee jaŋ wo lemu gammoo la coordinator, walla meŋ marata gammoo la kuwolu la, Alhaji Karamba Jaabi ibun Alhaji Soriba Jaabi. Niŋ i lafita kuma koo soto la, kumandi 797 8424. Hani bii kankulaaroolu to, German committeeyolu ka tambi niŋ i la ɲaatonkoo la meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Imam Foday Jatta ti, alkaaloo Alhaji Sirifo Samate, a faŋ demboo damfa aniŋ fanaŋ, a faŋ bamboo damfa aniŋ fanaŋ saatee alifaalu meŋ joko Masane Kamara, Alhaji Musa Sise, Jereba Sona Jatta, Dembo Jatta, aniŋ fanaŋ Karamo Corno Jatta, Yaya Janke Fofana, aniŋ fanaŋ meŋ mu Ba Sori Sise, Aja Buseri Jatta, aniŋ fanaŋ Maɲimma Samate, Abisatu Sedi Konte, aniŋ fanaŋ moolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be Tubaakoloo, wolu le ko i be a fo la jamaa bee saŋ wo saŋ Alkuraane karaŋo aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke ɲoomi Tubaakoloo. Ɲinaŋ taa be ke la February karoo tili 4, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono meŋ benta sibiti luŋo fee. I ko wo ɲaama ɲiŋ kankulaaroo i be a sindi la His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet bee i be a sindi la i ma. Honorable Lamin Queen Jammeh, minister meŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo la karoo la, i be a buuɲaaroo sindi la a fanaŋ ma. Governor meŋ be North Bank Region, Lamin Saidy Khan, i be a sindi la ate fanaŋ ma. CFO meŋ be Upper Niumi, Alhaji Mamadou Chati Cham Jurunku, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Député meŋ be Upper Niumi, Honorable Omar Dabo, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Honorable Madi Ceesay Serekunda, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Ustaz Mamadou Jalika Mane, meŋ be Sitanunku, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Kalifoo Alhaji Ba Yaya Dabo, aniŋ a la dimbaalu meŋ be Madina Sidiya, i be a sindi la wolu fanaŋ ma. A sindi la Tala la dimbaa moolu, Alhaji Corno Fofana, meŋ be Makati, i be a sindi